Na mi amukela ka Alco the Composer SA channel. Loko ku ri ka mi nga za mi subscribe, a ni kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi comment loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video ya namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi rhepela verse 2 ya risimu leri ni nga thayitlela ku Equity. Eka risimu leri a ni nga fambi ri nexe, a ni famba na Cody the vocalist. So ni ta va ni ri karhi ni mi rhepela verse 2 live sweswi. Okay. Mahanyelo lamanene a nga ku basisela vutomi. Hanya kahle na van'wana nga tikukumuxi tikhomi. Loko vanhu va ku ndlela swo biha wena u va ndlela vunene. Loko vanhu va ku pfuka timiyeleli kunene. Xitsonga xi ri loko rigogo ri tsakama wa ri songa. U tikhoma kahle u papalata madzolonga. Loko u hanya la misaveni u fane ku hlonipha nawu. Khoma vanhu kahle u nga vi na xihlawuhlawu. Nga pfumeli ku hanya vutomi lebyo khomisa tingana. Tiva leswi hinkwenu hi vana fana ene ha ringana. Ka rin'wani ra masiku hinkwenu hi ta dingana. Loko n'wana hume ndleleni switsundzuxo hi nyikana. Loko n'wana ndla swihoxo swi lava hi vonisana. Loko vutomi byi tika hi nga chavi khomisana. Hi nga tekelani hansi hinkwenu hi fane hi hloniphana. A hi hanyeni kahle hi nga vi na ku holovisana. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga languta video leyi ku sukisela emasungulweni ku fika emakumu. A hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi hlamusela ku i ncini lexi xi nga ndzi hlohlotela ku tikuma ni tsale risimu ro fana na leri. Mi nga rivali ku subscribe. Inkomu.